Damena sumurung sian saluhut naroha, ima nama ngaraboti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan tikion, hatani debata nalaho saur tuhita, imana tersurat di Markus 4, ayat 26 rodi ayat 34. Songonom mahatana, dungi didok ma, omma pangalaho ni harajaun di debata, songo pabahen ni halak namana burhud boni tuhau mana, namudum doibana bornginna jala dungo ia arianna, namar tubur doang gubuni i, laos marbuhatano, sopa motuan ni parhaumai. Aisian guguna sadiri di patubu tanoi jumulu hauna, dungi biurna, dungi emena porngisi di bagasan biurnai. Alai di sidilehon parbuena, mamitor disuruh mapanabi, ainunga rogo tilon. Dungi didok ma, tuahama pasumanot taharajaun ni debata, tudia ma upama honota, suman tubatu ni siarum ma, ai bonina na sinaburhot tutanoi, ido nau mekmet sian nasabatu ni suaswanan. Alai dung disaburhon si burmai tubu, gabi tumibbo sian nasa ikau rata, jala balga madakana. Pola tarbahed do pidong namar tonga-tonga langit marasar di lingkungan nai. Jadi marhite-hite lan upama si songonon, dihatahon nasida hatai, marguru tu na terjakon nasida. Alai da ngadong dihatahon tu nasida somar hite-hite upama. Alai pulik do di patorang saluhutna tu siseanna. Ido sahatna. Damang dainang nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus. Di pasahat Tuhan Yesus do marhite upama songo dia rumang ni harajaun ni debata. Ima songon pabahenan ni halak na manaburhon boni tuhau mana. Molo sahala partani di parade do haumana mangihuton ahana laho siswanonna. Di siala asing do cara paradi hauma, molo laho manua sawit, dohok na laho manua bayam. Songonido nakarajaun di debata, rikot situtudo paradehon inganan ni boni ni harajaun ni debatai. Ia boni ni harajaun ni debata, ima hatani Tuhani sadiri. Songo dia paradeho diri asa gabi inganan na dinggad di hatani debata, na perjulu. Payas soroha, songon parhauma na payas so kaumana adorang so manabur manang marsuan. Payas son sianak kahama manang akaraba na adong. Songoni majolma asa jumulu payas so dirina sian akaroha na hurang dinggan. Hidup bahen somalna di partording ni minggu, jumulu do di bagasa tangiang. Songoni tangiang manopoti dosa, asa dungipe ubg hatani debata manang jamita. Napaduahon, ima porsea. Halak na porsea di debata, ima nama buka roha di hatani debata. Songon panabur, nama ngordang, manang nama bahel lubang inganan diboni na laho siswanonna. Songon ima na laho ubg hatani debata. Asa jumulu ma porsea di debata. Molodung porsea, pasti do buka roha majakon hata ni debatai. Manang gabi adong do, hasiatan ni hata ni debata, diganup nasa roha ni jolmai. Napatuluhon, pasahaton tu debata namar huaso, huhut mangaradu tibuni na kaumai. Dung radi haumai, bongot mabuni itu inganan haradian na di haumai. Tutu dang ala ni malo ni jolma mana berbuni, manang na paradehon haumana sabing, asa tubu boni na sinuanna. Alai adong jala hola seda do namar huaso majadiho boni i, gabi martunas, jala martubur. Ima Tuhan debata sitop pasaluhut na nasana adong. Songonido harajaun ni debatai. Molope nung ngasuan di bagasan rohani jolma hata ni debata,
Asa boy dinggan martunas jalama gudang, ikut di pasahat tu debata dirina. Nagabe hauma inganan nibuni na sinabur ni debata. Jala inganan nibuni i asa tubu, marurak na tugu, marbona na bulun, martunas na dinggan, mardaka na belga, marating na gudang, marbulung na lomak, sahat tu na marparbue na ramos, jala dinggan. Napadua ho damang dainang, di bagasa turpukon didok, taringot tu harajaw ni debatai, di upamahon manang di pasuman ma tu batu ni siarum. Batu ni siarum gabe gobaran buni na mekmet sian saluhut na buni na adong. Di bagasan hata Indonesia di dokdo biji sesawi. Tung masay mekmet si tutudo biji sesawi manang batu ni siarumon. Alana balgana dang sahat sada milimeter. Alai molodung tubu. Jala boy tibona sahat tu 3,7 tu 4 meter tibona. Pola do boy marasar pidong di linggoman nay. Jala bona ni siarumon manang sesawi i tung masay gudang do pakkorhon na. Boy do binahen gabi bumbu nanang napatabuhon si panganon. Ado musedo unsur vitamin A, B, dohot K, songoni ng omega 3. Naboy ubat ni diet, kanker, jantung, kandung kemih, usus besar, cervix, paturuton kolesterol, dohot lan nasing na. Jadi puasa di pasuman Tuhan Yesus harajaun ni dibatai tu batu ni siarum. Na perjolo, batu ni siarum dipatudus do tuhata ni debata naso pola tarida ipolana. Naso pola boy argao doh rupiah manang dolar. Alahata ni debata ido na patubuhon haporsiaon. Dau umarga haporsiaon ni sian manangaha pena adong di portibion. Ay binahen ni haporsiaw do talup jol mamabahen na dinggan sian saluhut na rohana. Songon pakkorhon ni sesawi manang siarumi, gudang akan adinggan, songonima akan aporsiai, marparbuihon akan adinggad dinguluna. Namangihut muse, ubahen na porsea do di Tuhan Yesus, asada potak kaluaw do tanguluan sa liling nililing na jolmay. Daw do tutu umargay, ay suboy tartuhor ni hamoraon na di portibion, tiket, asa dapot daluaon dohot hanguluan sa liling-liling na. Napaduahon, harajaon ni debata dang songod dayo sira. Siyan na mekmet do mulana, songon batu ni siarumi, asalam magudang, songon batu ni siarumi, nagabe marurat, jala marbona, mardaka marrating marbulung, jala lam tutibona. Alay taidama, songon batu ni siarumi, disidis huan dang pitor marbona, mardaka marrating, jala apalagi sahatu namar parbue. Sudedo adong masana, adong tikina manang didok adong prosesna. Tutu dang songo dayo sira, manang dayo cabi, manang lasiak, harajaun ni debatai. Benget ni roha, hasabaron, nang haringgason nalaho majaga pature-turehon, akanaung disuaton debata hatanay, di bagasan nguluta. Tung masay rikotdo, jala tung masay argado, asabuy, lam tuna magudang na, ganup nasa haporsiaw ni. Di sialani i, dang adong tutu na instan taringot tu harajaon ni debata. Laos boydo di hanguluhon ni di bagasan parnguluon siap hari. Isarana, dak danak 2 tahun nunga dipaksa sikola. Asa girama lo narohani na torasna. Ujungna ditikil ang magodang ibana, saya dong mana humurang di ibana. Gabi makkorhon sahalak na suboy relax, manang maol marsaur do didikan si songoni. Di siala adong masa na dieksploitasi sian ibana.
Napaduahon songon mamiaro manuk. Nuaing dipaksa hatok panen, boy holat 3 minggu nung siap jual. Dibahim maaka unsur kimia. HP makorhon na hurang dinggamma tu kesehatan ni jolma. Nama parsauli hossa manang konsumenna. Napatuluhon songon pengusaha na langsung neng sukses. Manang utung na dapok gudang. Makorhon na hurang dinggamma kualitas ni usahai. Songoni nang produksina. Napaupaton songon mental ni halak. Nagajia sedari. Disimangula disima niad dapota gaji. Namangihut songon parsikola. Manang didok sikola paket. Nahola 1 tahun nung ngadapok gelar. Tanpa disiplin proses. Makorhon minus kualitas. Songoni lan dohot nasingna. Disyalani damang dohot dainang. Marhite-hite turpukon. Dipasahat do topik manang tema ni minggu tahun. Asa maralupulup di bagasa Tuhani. Manang marulupulup mahita di bagasa Tuhani. Disyala Tuhani do nama naburhon buni. Manang batu ni hapor seota. Ima hatana. Napatuduhon. Jala napatubuhon hapor seaun. Nama korhon hadingganon hobar turohan ni dibata. Marulupulup mahita di Tuhani. Ay di ibana do dapot tita pos ni roha nama notong. Dina diramoti jala di pasu-pasu di bata hita. Dalan di bata lahu pagudang gudak ka porsiaot tadi ibana. Naparpudi, marulupulup mahita di Tuhani. Disyala naung parjabar do hita di pasu-pasuna na sumurungi. Sahat nama gudak ka porsiaot ta. Gabi mapakorhon akan ading gadi gulmit ni ngulutta. Patupahon harajaon ni di bata. Diganup nasa gulmit di ngolutta di tonga-tonga ni portibion. Ido sahatna Tuhan debatama nama masu-masu hita saluhutna. Amin martangya kita. Mauliate madihuali jahuba debatana pasahaton hatami dihami. Imana gabe boni na patubuhon haporseaon. Laos hodo ali jahuba debatana patubuhos sa diganup nasa gulmit ni ngulunami. Asatung marurat. Marbona, mardaka, marating, marbulung, jala marparbuehon naramos jala dinggan. Urupi hami Tuhan makahanguluhon hatami, songon nadidok ni roham diganup nasa ngulunami. Asa tarbahek kami Tuhan tubuh di saluhut naganup nasa dinggan ni basam. Atong alijahuba di bata, ibur-ibur magudang maganup nasa haporseaon niya ka na porsea diho. Jala pakeom mu Tuhan. Pasahaton parbue ni ganup nasa holong mi. Parbue ni saluhut nasa huwasom. Dohot denggan ni basam. Sahat matuho ganup nasa ngulunami. Asa tu koma na manotong Tuhan majagay hami. Dohot ganup nasa patupahon holongmu. Hobar may dibagasan asini roham na gudangi. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Amin.